Merhaba bir tanem. Merhaba. Ben kimim biliyor musun? Teyze. Evet canım. Ben senin teyzenim. Kim sana? Kocaman olmuşsun, teyzesinin bir tanesi. Annem seni görünce çok sevinecek. Hep gelmeni bekliyordu. Ama hastanede şimdi. Dedem nerede? O yok mu? Ben tek geldim. Onu da görmek ister misin? Dedeni. Montunu getirir misiniz rica etsem? Olmaz. Yusuf'u dışarı çıkartamazsınız. Ama Bu mümkün değil. Yaman Bey'in izni olmadan evden çıkamaz. Hele de bir yabancıyla. ben yabancı değilim. Söyledim size teyzesiyim. Yusuf konaktan çıkması mümkün değil. Lütfen beni zor durumda bırakmayın. Ama Yaman Bey'in de İkbal Hanım'ın da haberi var. İkbal Hanım'ın misafirimizden haberi var ama Hatta Yaman Bey de burada olacaktı. Ama çok önemli bir toplantısının olduğunu söyledi İzmit'te. Evet öyle de. Tamam o zaman şöyle yapalım. Siz Yaman Bey'i arayıp konuşun. İkinci kez izin alın. Bizim için bir problem yok. 5-10 dakika geç çıkmış oluruz o kadar. Hatta durun. Ben arayayım. Toplantısının bölünmesinde bir sorun olmaz herhalde. Sonuçta konu Yusuf'la ilgili. Alın hatta bizzat kendiniz konuşun. İzin verip vermediğini öğrenin. Tamam aramanıza gerek yok. Boş yere meşgul etmeyelim. Madem izin vermiş. Ben montunu getireyim. Canım benim. Deden seni görünce çok sevinecek. Merhaba, ben Sıla Türkoğlu. Emanet dizisinde Seher karakterine can veriyorum. Yeni bölümlerimizi kaçırmayın.